Hola gente, tenemos aquí un nuevo gameplay. Bueno, primero anunciarles que este será un video diferente probando la nueva arma que salió para Halo 5. Espero que les guste el video. Comenten qué es lo que quieren en el siguiente video, si un gameplay, un vlog o un gameplay con las preguntas. Ustedes deciden y recuerden suscribirse, darle like y cuenta. Y bien, vamos a darle a este gameplay o review.